Yavele yajika into yesiqhelo yahambi yangaliphupha elibe lingenasiphelo. Ndiyabomba ithi ndiqhela ukwenza kulunga. Ndiyawushiya nje inqwelo njengesiqhelo kodwa xa kungoku ndithethe enye into. Ebonini uthetha enye into ngoku andisathethi inyuke yaqabela ngapha komlingo. Ngoku akusathiwa noba kuyabulawa enye into. Ayiseyiyo into engathi mhlawumbi kuxhomile uba uzayikhupha loo nto. Yinto engapha kuyabulawa ngoku. Ebonini litshone emini mani boma umzi uyavalwa ngoku abantu bephakathi kodwa kule veki kuphela bendilapha. Eyona nto eyoyisayo into yobana ngaba kule veki kupheleyo ibiluhambo nje lesiqhelo ingekho nto intsha endingenawuthi nje ndiyawushiya nje inqwelo njengesiqhelo kodwa xa kungoku ndithethe enye into. Ebonini ungazicwangcisa izinto kodwa libali uba ziza kwenzeka ngolu hlobo ufuna ngalo tu kangangento uba ndethukile. Nayo nto yobana ngaba hayi imali yathini qha into yobana ngaba imali funeka iye kule ndawo bekufamba ubungacingi uba ingaya kuyo kuba kubuzithembisa uba ungenza ntoni ngayo kodwa ke makuyiwe mani umqolo usemeveni akowuphinda ubuye emva ngoku uzawubheka phambili akowuhlela kodwa bendingayilindelanga le. Nini icebo belilula mani kusasa kuyishiya nje ndiyazi ukuba ndizawukhupha le sesiyiqonda sonke sesiyifumene ngembalelwano kodwa ke nongo ndisayishiyile. Eyona ndawo ilula kuzo zonke kuwushiya engenye. Eyona ndawo ilula yile yonikezela ushiya isitixo uhambe ngoba ngoku umqolo usegcegeleni akowubuya ngamva ukuthi hayi uzawuhlehla funeka uye phambili akowuthi ubetha ububuye umva uzawubheka phambili. Ubheka phambili awunzima ezizweni ngathi usembhobheni uhamba ukhasa amadolo nengqiniba kodwa ixwebhu limile fundi lifuna kwawena. Eyona nto bendicimba mna izawuba nzima kakhulu yile yoba ke ndikhuphe le mali endizayikhupha ndiyazi uba izawuchaphazela yonke into kodwa ke akhange ndazi. Ifowuni ingandigetyengiwe ngoba ndisithi mawukhuphe into zakho nje sexabiso ucacile uba impokotho izawushiyeka zinamarhambu uba ngafaka isandla yanqola. Hayi ngapha kwale into endiyithathiweyo apha ndigetyengiwe kungoku nje ndisazivuthulula. Uyakwazi ugetyenga ngoba ngoku kulwesaa sixa bendizasikhupha kuye kwacaba ikhona into ebonwayo endingayaziyo uba efuna ukwenziwa ngaphantsi ndiyavuma ke bese kumzuzu uyayendigqibela ukwenziwa nayo ngaphantsi. Kodwa fowuni xa sowuxinekile umane ubethwa ngapha namba kubekho into enyuka nengalo mangendiqiniseke uba siyavana. Can I just confirm that you've received my reply on the email, yeah? Kwezi. Okay, no problem. We can leave the suspension work. Let's just continue with the actual... Hey ngathi siyilibele insusa mabala ngoku masicule oludumbe esiliculayo singacule elinye ngophezu kweli. Isizathu soba le nqwelo ibe phaa kubo yile into iphambi kwabo inamabhandi nantoni mabajonge yona ndathi mani ngezinye izinto ndithe jongani le ndiyabulela uba kuthiwe nithi niyayibona nalena yiyeke nayo. Ufuna ungawe emnxebeni ngoba ngofuna ndiqiniseke uba siyavana nasithethe ibhunge elinye ngoba ngoku xa kukhunyishwa gqithi usungevi. Balekile ubuqiniseke uba sihamba sonke ungathi sowufika phaa ulindwe yinkabankaba yento ongayaziyo ngoba ivakale. Kodwa amanani xela uthotho usungevi ngesibomba ngase kuthethwe le nkobe ngoba ngoku andithi ndiyayibhesa kodwa ayithi loo nto leyo le nto hayi ndiyibetha ngoyaba ndiyijonge ndiyayazi uba ndizawuyenza kodwa ke ngoku kwangoku andisoze ndivele nditsibe nje ndenza into endiyibonayo into yoba heyi imali engaka ivele iphume ngexesha elinye hamba kumiwe. Hayi mela nkabe ndalo ndophisila undoyisanga kodwa ikhona into engafaniyo ndingayaziyenze namhlanje. Mfondini andithi isiqhelo yinto yobana ngaba noko emva kwemini phaa ngentsimbi yokuqala kuye kuthiwe hayi iza sizokuthatha okanye iza zizele uzoyithatha le nqwelo siyigqibile. Efowunini laguga ilanga ndaboma ingxaki ayiseyo into yoba ngoku kufuneka ukhutshwe imali empokothweni ingathi ngapha. Lahamba ixesha lahamba laqengqeleka ndathi xa intsimbi yesithatha hayi noko makendisabele uba kwenzeka ntoni noko sekumzuzu hayi kwathiwa hayi yijonge ngomzuzu uyijonga namhlanje. Ndizelwe inje endlini namhlanje ndiyawakhupha amantshontsho wayiphinde wafaka endlini ndixakile. Kuyo yonke into ebendiyibalile uba ndingazama uyiqhawulisa ngeli xesha ayizukwazeka funeka ndiyothatha isidilo. Endiba bethetha sekudala ke emva kwemini ngoku ndiyaqomba into zam zonke bendicinga uzenza namhlanje ndizimisile ndilindele into yoba ke ngoku ndizawuzenza xa sele bebuyele kum ababuyeli ngoku xa ndibuyela kubo mna kuthiwa hayi ngomso. Hayi akunani amangomso wethu utamkhulu sileyi asezihogweni kodwa ngoku ngokujonga kwam ingathi asezihogweni nyhani ngenxa yamanani. Hayi andalinda mfondini ikhona into yobana ngaba noko xa inqwelo noko sekuminyaka ikhona kuba khona into ezinje kodwa heyi hayi mfondini bendilindele noko uba leli lokuqala. Kuba mane kuthi rhithi umbilini nje uba kuyintsasa yangengomso nje ngoba kaloku ngoku uncibise mgwalanga. Ngoku mfondini intsasa yosuku olulandelayo ndinento ethi ke besivele into yoba hayi uyeza umntu uzazondithatha noko engathi igqityiwe ndiyabulela kuba igqityiwe mandiyithathe ndibone uba ndenza njani ngezinye izinto ezilandelayo hayi ukuba kuthiwe ngoku ndizawube ndiyokhupha iinkuntyula zeenkuntyula ezizawuchaphazela ukuzingela. Fowuni khawume ngokuzingela ngoba into ngenyani silungile kodwa ngoku zezinye ingxaki kodwa nazo ziyandiva mani. Into endime ngayo ibona ingxaki nje uba nam zindifumene nam zifunyenwe ndim ngoba kungoku ndiyadabalaza uba ndiyacinga uba i-suspension zayenza
Eluka mani kwedini noyidlo elukile. Vani babesitsha abantu omama kusasa ndikhumbula kakuhle ngqo. Kuyafana nje akho nto ehlukileyo ndiphindile. Kungoku nje nako umkhwethe sapha. Akunani ke sekunjalo kwenza umntu. Ndivela ayithatha ndiwafumene amaxwebhu futhi amabini alinyanga mabini nenkabankabe endiyikhuphileyo kodwa ke sekunjalo kuziba sathwana. Ingxaki ziyazalana kodwa nam ndiyazalana apha ekuzisuse nabo phambi kwam ngoba iselinye ngwazi kombini. Ngoku fo into eseleyo yile isematheni into yoba apha ngaphantsi ndizawunzani njani phantsi kweziphi imeko. Kuzawufuneka ngondiyise endaweni ke bajonge ukuba kukangakanani ukonakala, zeziphi into ezifuna utshintshwa ngoku, zeziphi izinto ezinohlala ke zinyamezele ziphinde zitshintshe phambili kunoba kuthiwe yonke into mayitshintshwe. Foni ndle nje ndingqungela ukwela mna ndiyaba ndingawela njani kodwa ndiyabona ikhona into ezandiweza naye khawungena. They can just jack your car up and then feel and give you suspension check. So they can tell, okay, your upper body is more to your tire is more to, then you know you work from the price range here, you understand? Iceba aba mandihlude ndithatha amandla beke ndanamandla zawakhupha nasezindaweni zokuxhathisa. Kuyo yonke into eyenzekileyo bekunyanzeleke uba ndithatha amandla ngoba kukho izinto endizibonileyo apha ngaphantsi ndafumanisa uba ayonto ndinongayihoyile into ekufuneka ndiyihoyile futhi uba ndingayithandisa endleleni nomhlaba. Indlela omhlaba ke ngoku usekhaya ndizawunani ke ungayi ekhaya kubekho into ezingaphathwayo mandisendiqule ndiye qha mani. Ingxaki enkulu ke yile yoba khange ndikwazi uzenza zonke izinto namhlanje ngoba ke ndiyenzile le ibingumnqwazi ibihleli iintsuku ezimbini kodwa ngoku endimiseleyo yile yesibini endiqonda uba andibawolotsi uba neentsuku ezintathu ingekenziwa le nto ngoba ngoku ndixake uba ndizawuthi ndihamba ndiyaphi ndibe ndiyazi uba kukho le ngxaki iluzengeze engaphuncuka nanini na. Fowunini le nto ithi makuzolwe ngoku mani ndingangxami. Ngoku kuzawufuneka ndizole qha ndiyazi uba ndilindele uba ngomso okanye kwisuku elilandelayo xa befumene zonke izintsimbi mayikhwele ihambe ndanga. I will be available tomorrow, my good sir, if you want to come tomorrow. Because today I'm busy with 2 engines quick. Fani ziyandibhakanyela ingxaki kodwa mani nam ndimile eleke kusuku enye ziyaphunguka nazo ziyandiva mani. Iswe nezindleko zona khange zindiqubule kodwa fune zimane zisiza ngoku ngexesha elinye zonke zimane ziza ngomgxomnye ndabona kodwa uba into ezanceda bakuzola ndizijonge uba ithini nakanene le nto zeziphi ekubalulekileyo uba mandizenze ndingatsibeli ukhupha iimali ezinkulu kunoba kanti le nto enye mabayenze enye ndijonge ngoba ndingayenza njani. Fowunini ngokujonga kwakho uyabona uba awunawutyhuluba. Uyisela le ndawo ubukhe watyhuluba apha ndizayibhuda yonke le nto funeka ndibe kanti ndiyazola le besendithe ndizawuyenza ndiyenzile ndiyigqibile ndisele neyesibini ke ngoku ngonza kwenzela yesibini nje kukhona into ekuzafuneka zihlengahlengisekile ngaphandleni kwezinto uba ndithetha ngokuzingela okanye ndithini kodwa zikhona into ekufuneka zihlengahlengisekile ngoku. Fowunini ukhona umphanga mani okanye izinto ezidla umzi ngoku kodwa ke idinga. Eso sizathu ke sisandibangela into yoba ngoku ndiqonda uba le nto ibibangela uba qho ngomvulo idinga ufumanisa uba lidinga lokwenene kuzawufuneka ndiyenzile. Umbuzo wona ofikayo ngokuba yintoni le funeka yenziwe ithethe ukuthini kodwa ke nantsi imeko. Yintoni efuneka ndiyenzile? Funeka ndibuyele kweziya zine ngenyanga. Ndiyazi ke ngokuba ndinalo ithuba loba ndingaxhamazeleli izinto ngoba ngoku ndiyazibona uba yimpithizelo ndithi ndiphethe le nto bendicinga uba ngomgqibelo kufuneka into ndiphinde ndicinga uba kumgqibelo olandelayo yintoni ezawuba khona ngoku kufuneka ndizolile. Uzola ayikokukhula qulo tu ndithatha nje amandla okucinga nokwenza ngoba ngoku ziza kwenzeka izinto nto nayo loo nto leyo ndikhulula igqulo okanye kutheni qha ndifuna uzinza ndizazi uba eleke kuphuma into ngoku kuphuma into ndiyazi uba yile nto ibiqonda uba ndiyayinqwenela uyibona qho ngomvulo. Into ebalulekileyo yinzondelelo kwezi zinto akho nto ifuna ungxanyelwa ke make ndibuyise unyawo ndizowuzola kakuhle. Ngentsimbi yokuqala qho ngomvulo ngelaa xesha lesiqhelo yinto enqwenelayo uyibona nam ndinqwenela uba ibe kanti yinto endizayikhupha leyo hayi uba kuthiwe ndikhupha into endiyaziyo uba ndixhamazela kule kungoku ndixhamazelela uba kukho engekenzeki kusafuneka ndiyenzile nje. Fowuni izinto zona zifuneka zenzekile nezingekenzeki kufuneka zityhalele uba mazenzeke kodwa ke le nto ndisithi ke noko lo nyaka akhange wenzeke ngelaa hlobo bendinqwena ngalo ke akho nto yakhe yavuthwa ngokomnqweno tu noba sowuthanda uba ufuna uyotya itolofiya ngoku ungayijonga uyincama sozoyifumana kodwa ke ayithi loo nto leyo zonke izinto zitheni zininzi izinto eziza kwenzeka ngoku ndikule ndawo ndikuyo ngeli hlobo lesiqhelo besenza ngalo zine. Zisezabani mani kowazo kodwa ke ezinye ziza kuwa kodwa ke masichule unyathelo. Noko funeka qha ndichule unyathela ngoku ndiphinde ndibuyise umvinyawo ndiphinde ndijonge uba xa ndizinzise uqiqa ndingenza njani na. Ube ke ndazinza uqiqa ke ndizinziswa ziimeko ndizawugqibelisa kodwa ube ke ndafuna uxhamazela ndifuna uzinyanzela ngoku usathana uza kubhida funeka ukhuzole kusathana akacimba noko ukugqibile kanti uzawuphinda uphakame. Kwakuthi umntu akayekwa ngosewe phantsi ubomqushe ngoba ebesilwa kuwe ngoku uyakudelela uvela ngqengqe sila funeka xa ndiyiqumbela le yenqwelo ngoku noko izinto zenzekile kuyo kodwa ke ngoku xa ndiyivala ndithi uSherwood Tyres ndiyabulela nje uba endincedile. Hayi ndiyabona bekuvala umzi phaa soze xa ngoku ndizazifumana ngeli hlobo Uzawukwazi ukuba andivavanyele angandibize imali. Okwesibini
uzawukwazi into bazifakele ngomsasazini. Engxaki ziyajovana ngowuphuma endlini funeka kuphele tu kungene ezinye makube kanti kuzezinye. Mfonini, ndiyavuya manxa ndiyiqumbele into yenqwelo ngoku ngoba ke iyadlula ngoku. Ndibulela nje kuSherwood Tires ku-Instagram uba abe kanti xa ndikhala andive wathi hayi izisi. You can definitely come in. We do free suspension check, find out what parts we need, and then go from there. Emveni koko siza kuxeba imali esinokubiza yona. Ekusukeleni kulaa nkabankabi bengaka ndizokhupha into encinci engaka endiqonda uba hayi andifuni nanto ndinophinda ndithi ndiyakhala ngoku kwakule bandinika yona mabayithathe ngoba ibiza baninzi kakhulu. Uyabona ke inkawu ithi xa itya umbona ibona abantu besize emasimini ibeke umbona ebusweni ithi hayi abandiboni xa ndingababuki. Kodwa ke xa ndiyiqumbela zifakiwe izinto ezinamabhanti amatsha ndiwabonile nam ndifuna uwabona ngqo andifuni kwenela uba kuthiwe undinika ixwebhu mntu hayi ibhanti lifakiwe ndifuna ulibona. Nyhani ke ndiwabona amanye amabhanti afakiwe into nayo ke zikhona izinto endiqomba heyi bezibaliwe kodwa khange ndizibone. Wena belibaliwe lo xwebhu kodwa ke xa kungoku mandiphathi into ngenyanzo ndiyaba kuyalunga mani kodwa ndifuna ubona hlelini. Ngoku xa ndijongile into eseleyo into yoba mandilungise iilantika zento ngenyaniso kuba ndisithi ke noko xa uzawuthi ucuthe usukela ku-20,000 uzokhupha i-3,000 hayi awukwazi ukhala kakhulu uba ungathi hayi awunawuze uthathe noba mnye umzingelo. Fonini noko mani awunawudinga ungazingeleki into ngenyaniso igqwese phaa ethafeni noba iimeko zithini kodwa uyakhumbula kakuhle. Khumbula mos into ngenyaniso eyona nto endiyenzayo yona yonke le nto yenzondelelo ngolu hlobo sisizathu sentwenye ngoba bekukhe kwanzima apha ebusika kakhulu ude kuzothi kangoku ngoba singathi sibe kule ndawo nje bekukhe kwanzima kakhulu into ngenyaniso. Bengenzimanga nje foni bekwanjwa ngamadolo ndiba ngayizama ndibuye ndiphaca foneleke ndibedwa. Isithethe sale nto sithi ke akufuneki ube udlalisa usithini. Isigqibo ndisithathe ngolu hlobo soba akho nto isebenzayo into ngenyaniso noba ndingayithenga phi noba ndingaya ezulwini ndiyoyithenga ndibuye nayo sozisebenza. Mandizenzele le nto ngolu hlobo ndizakhele le qha ke ngoku kufuneka ndithi ndiyakha nje. Fonini nje busakha nje qiniseka uba yonke into iyafana uba ayifani uzawuba nayo ingxaki mani. Funeka inye zifane zonke ngathiwa lo mntana akafani nalo funeka zonke zifane zithethe intwenye zonke twatse ufumanise uba yonke into ekuzo iyafana ziyalingana ngento yonke. Nento kufuneka uyiqaphele uba zonke zinayo into egalelweyo ungacinga uba kuyagalelwa nje uba kugalelwa kumhlophe phaa. Xa ndihambe ndibuka ke ndibukela abantu ufumanise uba umntu ugalela nje rhwa kanti apha kugalelwa nje kugalelwa into eyiyo ngehlobo elilo funeka iphindaphindane kuzo zonke ingabi iminwe yesandla ufumanise uba apha kungaka funeka ilingane yonke into ibe into enye. Ukugalela ke kuyafana noba xa ugalela indlu udiba apha ngaphakathi ugangathe kodwa kusezawuqhuba. Ayithi ke loo nto xa sowugalele ugqibile awugqibanga. Into ayikho kwinto ngenyaniso kakhulu isekubeni uba ezi nto zifaka kuyo le nto yondla ngayo yenze kanjani. Ubufaka into ezawuthi eleke kweyesibini okanye kweyesithathu okanye zonke azifana zilingana izinto ezikuzo ngaphakathi nokuma kwazo. Ifana noba indlu iyavuza uzawuqala uqonde kakuhle laa mntu ebexhoma into ezingalinganiyo nalapha. Uzawufumanisa uba eleke ufaka into eyahlukileyo le nto nsithi uba ziyafana zonke ziza kwenza into enye efanayo ufumanise uba zicutene ngolu hlobo endaweni. Kungalula gqithi xa sithetha ude hayi ngucumbelele nje ubonakalayo uba awuyazi uba yintoni le nto uyenzayo. Kungalula ke xa ndikuxelela into yoba zonke izinto uzibonayo uqombasika yintoni le nto nocumbelele wenziwayo uba kugalela into enye koko kujongene nale nto inye oko. Ngelaa xesha ndihleliyo ngumahluko phakathi koba inyamakazi iyafa noba inyamakazi ayifi. Kufuneka ucuthe zonke izinto ezinokubangela into ububomi uba ingxaki ikhona ungayazi apho uzawuqala khona. Phofu ke mandithi uyabetha okanye awubethi iduma liyafika okanye alifiki. Into ke ngoku efuneka uyiqonde funeka zilinganiselwe kangaka zonke zilingane kungabikho ende kunenye kancinci kunenye noba inde kangakanani obeke azalingana qha qiniseka uba uzawuba khona umehluko. Uba umehluko ukhona mani uqiniseka uba uzalikhomba idolo ukhuthi kungafuni tuza kuwe. Akulula ukukhomba amadolo ukhuthuka xa usithi awuyazi uba kwenzeka ntoni ngoba ngoku uthi ukhomba apha kube kusithi uphinde uthi sowukhombe apha kuphinde kubheke ngapha xa kuba kwenzeka ntoni kanti bubude bazo ubeke kwakhwende kunenye kwezinye ezimfutshane ezinye izinto ziza kwenza laa nto nazo xa ziphuma apha kuwe ngoba ziphuma ngendlela le zona zidalwe ngayo. Yonke loo nto leyo ithetha ngokudalwa kwazo ukudalwa kwazo kubuya kwenze yonke into ngendlela eyiyo. Kanti uba zidalwe ngendlela enye zonke ziyalingana nento engaphakathi kuzo iyalingana uzawufumanisa uba yonke into uba yenziwa ngento enye iza kwenza le nto inye. Xa usukele ezantsi kwesokuqala esibekiwe isitena yonke into iyafana akho ngxaki. Kukho laa nto ndithi heyi le ndiyayigatya ayisebenzi heyi le ndiyayivuma uba iyasebenza apha kule nto kuba zonke izinto ezingaphantsi kwayo zenziwe into yobana ngaba ziyafana zonke akho nto unofika uyikhomba uthi hayi le. Kuzawuvele kube lula ke ngoku uyofika emhloleni ngoba uzawuvele uyazi zisuka uba yintoni ingxaki xa izinto zonke zifana. Idolo ukhuthuka qha yinto yobana ngaba ezi zifakwa apha intloko azisebenzi qha kule nto.
Xa ilunga into ngenyanza into zayo zigqibeka fonini kweli khasi koko kuhanjwa akhange kube kanti nje ubukhona noba uyafika. Noba ungathini kweli khasi uba bekuthiwa unyawo ongendiphethwe yinto ngenyaniso ngoku phakathi kwezi ntsuku zimbalwa kangaka ndiphethwe zezi zinto zingaka zivele zeza zonke zingumtyutyumezo zisiza zonke zifuna negazini, kodwa ke zijike apha kum uba ke naku ngoku naxa namhlanje ndiyaqhubisa ngoba kusasa yonke loo nto leyo ndiyahlukana nje. Ninzi kani izinto ezenzekayo ngexesha elinye kodwa ikho nto endifuna uyivelela mna apha aniyo. Efowunini xa ndikule ndawo ke noko ndiyayazi uba ndizawuthi lidinga ndingxamle phakathi, kodwa ke akhange ndifune unaba kuba ke zininzi izinto ezenzekayo ngexesha elinye, kodwa ndinento endiqonda uba ndiyafuna mani uyiphakamisa. Into ezidlumzi ezibalulekileyo noko nazi mani ezi zilandelayo kakhulu. Andizanga ngento etheni netheni nazine mani ngenyanga kuba ke ndibona uba iimeko zinjena ngoku ininzi into ezayo ngexesha elinye. Kangangento yobana ngaba ngaphezu kwaloo nto ikhona into elandelayo endiqonda uba kwabantu bebezidinile bathatha ke intsonyama akhange ndiphike namnye benditshilo into yobana ngaba nako ndizamane ndinithela tsuku uba kwenzeka le nto ngoku. Benditshilo mos nathi ezi zinto zizawuza zize ndithi ke ngoku ndiyabona ngolu suku maziphume zonke ngexesha elinye ngoku umntu azifumane. Kodwa ke ukhona umntu endiqonda uba ndimbonile ndabona uba hayi uyakholwa nyhani utshaya intliziyo ngoba kuthe kungekathiwa noba nantsi into inali nantsi into makuyiwe ngapha wabe sesithi hayi makayithathe wayitsibula ngoko yena ke yena ndifuna uqiniseka noba kwenzeke njani noba kumnyama kubomvu. Xa sendisithi nalo lidumbu loba ziyaphuma hayi ndifuna uyisa ngokwami inyama kuye ndithi hayi yiyole. Uyazazi yena omnye nomnye ke mhlawumbi ndizamkrweca kodwa yena bucala ndixola uyisa ngokwami. Okwangoku into zakuthi mani mandikhabe ndisithi ndimdala sathi. Okwangoku ingxaki zisukile mani makhe ndijonge uba kuzawubheka phambili njani kodwa ke masidibane kwidinga elilandelayo.